Haste hachu kamyo tongnai tiprasor talika tamojani ongka haste hapang hasteni hachu kamyo tongnai lukurong samung ruwai mayani bagoida hachu kamyo tongnai lukurok baithani busana phalaisana nakla sumung lukurokni Omakena khwai champa hawa thanao khobjak naliabari kamini Jugesh Debormani sajuk Madhavi Deborma chamari Sushil Deborma borokni busa kota achaga hnai koktoma manka Jushil Deborma Ulo Madhavi Deborma boni busa buri achai hnai busana phalai nogo mani khuni pai tulang manuke bupa bokha wanchuka borok busana phalai mani khuni paikena hnai Tabu lukuruni sumung buri busake busaire tama abuni ulo Jugesh Deborma sajuk Madhavi Deborma tei chamari Sushil Debormani mungoi khwai champa hawa thanao koksil jaga ulo Joseph Deborma tamasaka naini di chini koktumao Ang payment karon kai ngkui ani cheraino ngko barina nei hospital langlai thaga ang khwai hospital nanya thamani hospital khwai grui bola kai tulasi ko phun kai ni tulasi ko tong ni saga ang choni mannya thangai tulasi ko batara thangai nai pege maisuma kamtlangai erbore kai ani o Madhavi busajak bauya ko nei cherai glui bisa kya kap tong mani non dubui phajang ngai robi banding khanyo maichu tum phanya himani tum phanya nanglia ani mama to bairi phanya maichu teita phajili baba hi chang ganyang robi banding thalia ngai robani khai doctor sutiri ka pon an sutu bai kasa mohori giri khani tong khwayo bo ngko kanya o cheraino sutia kon tu phai boro ai chebri ti khai phai no khai mairum ko sapan che krei tongmani singsin di har dik chin ki mairum ho chari mani a kifil pu kai bo ngko phen dok ten dok pai le yi rasogola budul gila pai le yi phaya hingai jing onubov khai cheraino kun jaga ro phalei ri hogona asa khayo o cheraino ang kahamno nubuka an sukno ta ang nai pheke buri asa kya kai nogo phaisa be kya an nong borong no an bihing no phaisa be kya cherai khai buri asa kya kai buri mang khorok tam khate ta khala je kabalang masi ni jing salai jo tabu doctor rok jing bong no kahamon suti ri hoka kun cherai khnai aro kun thilai thangai hin kri hin doctor rok sai ho tulasiko ni sakhamnai ni doctor nga tabuk ni je cherai phalai phalu ni nang kokchi laka ang apti ni moni khayo je kun kha jaga bo rang ku heki jami chan hari ka hese palong rok dinai khodi hindet la ga abo ekta moni khai ta tangi borok ko thangte tei niji ni busa nati khayan ang ni ang obijuk phai aro thanao phai ani busa mai kai ko tai mothara bari ni ta mothara bari kai ni bus ni parang ka an para khai nalia bari ni cherai ni bumung Madhavi boys busrong Madhavi ni choi 30 rok ngana acha khai ani a cherai busuk te heki phili nongma sakai tun anama no naimu tishno phai kibili chok kifil sakai tun an cherai borobo ati thai opoharon hai kai ri hona nang kari nai ning no ati hi sakata jeng cherai na kari ri wan